Kion filmas? Aj. Saluton karaj lernantoj. Ĉu vi bone fartas? Hodiaŭ ni komence lernu kelkajn vortojn, kiuj estos tre utilaj por la posta parto de la leciono. Suno, fumo, fajro, vulcano, lafo, arbo, arbusto, floroi, anasoi, stonego, stonetoi, homoi, montoi, birdetoi, birdego, birdoi. Libro, libro marchilo, mano, ungoi. Ĉu vi bone komprenas ĉiujn vortojn? Se jes, do nun ni... Pardonu, nun estas 9 horo. En tia frua horo mi kutime ankoraŭ dormas. Do, sed... Do, de nun ni rigardu filmeton, en kiu estos rakonto, fakte tre amuza rakonto pri juna paro kiu... sed vi aŭdos ĉion en la filmeto. Bonvolu. Saluton! Nun mi estas en parko. Estas malgranda ponto, monteto. Tio estas lago, bela lago. Bela parko, ĉu ne? Kiam mi trovos bonan lokon, mi rakontos al vi ion. Lageto, kaj ponto, kaj arboj, kaj... Oh! Birdeto! Tre ĉarma birdeto! Mi tre ŝatas birdeton, birdeto estas ĉarma. Fuh! Aĉa birdo! Thank you.
bona loco. Estas tranquile. Ne estas homoj. Estas bela lago. Bona malkaluro. Do, kiel plaĉis al vi la rakonto? Kiu rakonto? Ne estis rakonto. Ne estis rakonto. Do, nun mi rakontos al vi kio okazis en la parko. Aŭskultu atenteme. Juna paro venis al la Pardon. Juna paro venis al... Pardon. Juna paro venis al la parko. Kaj... Ah, pardonu. Nun ni devas rigardi reklamon. Do, post reklamo. Hodiaŭ mi prezentas al vi tre utilan, elegantan kaj praktikan aĵon. Ĝi aspektas simpla ŝtoneto, sed fakte ĝi estas peco de vera lafo, de vera vulkano. Ĝi havas tre multaj utiligoj. Oni povas per ili aperigi fajron aŭ ĝustigi ungojn. Kaj se oni havas du ŝtonetojn kaj metas ilin al la telero kaj sur tio metas manĝaĵon, aspektas, ke manĝaĵo estas pli multa. Jen. Alia bona utiligo de tiu ŝtoneto estas ekzemple kiel libromarkilo. Metas kaj jen. Oni povas utiligi ĝin ankaŭ por rompi ovon. Origine tia ŝtono havas nekalkuleblan valoron. Oni foje vendas ĝin per miloj, eble eĉ dekoj da miloj da steloj, sed hodiaŭ speciale por tiu ĉi programo mi havas al vi bonegan oferton. Nur hodiaŭ kaj nur dum tiu ĉi duonhoro, se vi telefonos kaj mendos tian ŝtoneton, vi povas havi ĝin kun nekredebla rabato. Nur, fakte, nur 100 steloj. Tio jam estas nekredebla afero, sed tio ne estas ĉio. Se vi telefonos ene de duonhoro, vi havos tiun ĉi ŝtoneton per 100 steloj kaj aldone ankoraŭ unu ŝtoneton, du ŝtonetoj per la prezo de 100 steloj. Tio estas nekredebla oferto, nekredebla. Nepreterlasu tian ŝancon. Nepre!